Laikhayā ngazin, ajawui pao, narumsa rimeikapta khamataiya pao. Agitation sāda khalei Manipur University katamnao eina ojābingwui alungli chān ngazek khuikā khavai yaruina katommi khavai Chief Minister khuida N Birenna ngakao haira. Kala ari arai shikachin hina yarui rinli sāza khangasak mang maningla naothotlila sākaza leingasakta khaleina da Chief Minister khuida N Birenna hānghaira. Ajawui pao maisaina pāmida lei. Manipur University wui katamnaobingna agitation sāda khalei chili chān ngazek khuikā khavai kasāli yaruina katommi khavai Chief Minister khuida N Birenna ngakao haira. Manipur University wui lungli khalei longnao MUSU, MUTA kala MUSA wui mi nganingbing eina sorkarwui alungli chān ngazek khuikāpai khavai yarui mi nganingbing, media fraternity bing kala yaruina khangachon mi khavaila ngakao haira. ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯕꯟ withdraw ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ready ꯂꯩ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯎꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯎꯔꯥ? ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯝꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯖꯠ, stateꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ, security, university ꯑꯁꯤꯒꯤ sanctity ꯉꯥꯛꯅꯅꯕ, ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ support, ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ cooperation ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ, ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯣꯒꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ FIR ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯅꯤ, ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ, ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯎ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ chanceꯇꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ agitate ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯨꯁꯨ, ꯃꯨꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯁꯥꯗ or student bodyꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯥꯅꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯤꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Manipur University li September tarik 20 eina 21wui ngayāshong raid khuikakā chi khayon makhaleiya katamnao kala ojābingli tukkhui khavai khavā maningmana, kha criminal bingli tukkhui khavai khavāna kaji eina ngasoda tuknar kahai katamnaobing kala ojābing chili akhama kathā ngalāngda chihomi kahaina da hānga. MOA, governmentꯒ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ agreementꯗꯨ implement ꯇꯧꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯣꯝꯗ 14 point agreementꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ registrar ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯦ, deputy registrar ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯦ, ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ 14 point agreementꯁꯤ leak ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯅꯥꯊꯇ ꯍꯪꯉꯦ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" "ꯑꯁ, sir, ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ꯫" ꯑꯗꯩꯗꯤ 14 point agreementꯗꯨ centre ꯌꯧꯅꯔꯦ, ꯈꯪꯅꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄ VCꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯦꯅ university ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ sign ꯂꯧꯔꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯗꯩꯗ action ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ state government ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ? 14 point agreement ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯉꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯥꯗꯒꯤ rulesꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯅꯤꯌꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯄꯛꯄꯅꯤ꯫ Rulesꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯅꯤꯌꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯄꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ High Courtꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ Any ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕꯩꯗꯣ gate ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯅꯪ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ democratic agitate ꯇꯧꯑꯣ꯫ Police ꯆꯪꯉꯣꯏ꯫ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯨꯗꯩ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ, ꯑꯔꯥꯡꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯔꯥꯡꯕ ꯂꯤꯠꯄ꯫ Gateꯇꯨ, universityꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ nature꯫ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ "ꯆꯪꯉꯣ, ꯆꯪꯉꯣ, ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣ꯫" ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯖꯨꯒꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ teamꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ nature, ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ footageꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯃꯁꯥꯅ claim ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ Professor ꯏꯁꯂꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ, ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯩ resign ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯩ apology ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯁꯣꯏ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯄꯣꯕꯣꯞꯇ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯕ? ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ, student communityꯅ, ꯏꯃꯥ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ justice ꯅꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯩ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯕ? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Universityꯗ, ꯃꯨꯇꯥꯗ, ꯃꯨꯁꯨꯗ, ꯃꯨꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯤ, ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ humiliate ꯇꯧꯕꯒꯤ, ꯅꯝꯗꯅ ꯁꯣꯏ ꯂꯧꯕꯒꯤ, ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡ 3 confine ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣꯕ ꯍꯪꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ? ꯍꯪꯕꯤꯌꯣ꯫ Side ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, justice ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ crime ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ crime ꯑꯃ, 14 point agreement ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ crime ꯑꯃ, ꯑꯣꯖꯥꯗꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯒ, gate ꯂꯣꯜꯂꯒ, ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯛꯀꯗꯕ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ resignation ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ scene ꯑꯃ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ? Government ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯒꯦꯕ? ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯉꯣꯏ? University ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯤꯈꯤꯕ? Professor ꯏꯁꯂꯥꯃꯨꯗꯤꯟ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ VC Bijoy ꯃꯈꯨꯗ ꯀꯥꯞꯄꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ registrar ꯃꯈꯨꯗ ꯀꯥꯞꯄꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ universityꯗ, ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ universityꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ professor ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ꯫ Hitharan atam hili Chief Minister wui press conference khuikakā maramli aja ngazin pung 1:30, pung 4:30 kala pung 7:30 katā atamli ISTV Channel 2 li chitheimira. Chief Minister Kuri N Birenna phongshokta ari arai shikachin hina yarui rinli sākashimān mang maningla naothotlila sākazat leingasakta khaleina da hānghaira. Tui hi police station ngatateidali drug tukhui kahaiwui case magada mati mei sikatā atamli phongkashokna. Border wui narcotic affair na ari araibing chi Lamlai Police Station wui azingli khalei Khangla Haobi Ground Phungdongbamli mei sitami kahaina. Minister Kuira Karam Shyam, MLA Kuira L Sushindro, Nahakpam Indrajit kala DGP LM Khaute zangda khangatei official bingla drug sākashimān chili rāzangmiya. Mei thotda kahaibing chiwui ngachaili marijuana kg 11 302 apak, pseudoephedrine tablet lakh 3, 97,740, Risperdal tablet 2,53,600, SP capsule 90,174, WY tablet 208, N10 tablet 6,633 kala heroin number 4 powder 7 zanga. Chief Minister na hāngluida drug shikachin hina yarui rinli sāzi sākazi tarākha leida khaleina da hānga. Drug shikachinli ngasung khavai vaoshok thang eina thuilaga sorkarna drug tarākha ngapaikhuihaira. Chiwui vang eina August tarik 15 thang Independence Day khamayonli officer bingli gallantry award mikahaina da Chief Minister na ngarumsangda hāngluiya. 2016, 2017 li heroin kg 7 tukkhui eina aruihon heroin kg 19 tukkhui kahai hina sorkarwui phaikar chi athei matheida lei kaji chitheiya kaji eina ngasoda drug leikasā kala shikachinwui tungli ngasungda khalei chi mangasāmara dala Chief Minister na hāngluiya. Accused bingli dandi mikhavai fast track court la shomihaira kaji eina ngasoda rape case kala khangatei crime kasābingwui mi 11li phatopli sanghaira kala chiwui ngachaili mi kaikhali kathi dandila mikahaina da Chief Minister na hānga. Drug shikachin case li khangashik leilaga fast track court na accused bingli jail li sangkhavai ngarānda lei da hānga. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ drug ꯐꯥꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ gallantry award ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ policeꯀꯤ history ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ Gallantry award ꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ, undergroundꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯤꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ But government is for peoples. Extremistꯁꯤꯡꯗꯒꯤ life ꯀꯟꯕ, drugꯇꯒꯤ life ꯀꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ gallantry award ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯞꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ What we said we do. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯁꯤ people's confidence. Once publicꯀꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ publicꯀꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ government, ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ force depend ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ smoothly 1.5 years ꯑꯩꯈꯣꯏ govern ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ DGP LM Khautena phongshokta March tarik 2 wui eina thuilaga August eina tangda heroin kg 19, gram 869, marijuana kg 5,000 apa 31, cocaine kg 243, SP capsule kg 3,88,342, N tablet 43,428, WY tablet 83,283, khaihengri bottle 4,697, brown sugar kg 17, ephedrine tablet 90, alphawin tablet 38,800 da tukhui kahaina, kala chili langmeida poppy lingsang kahai lam 1852la sāshimānmi kahaina da hānga. DM College of Arts wui katamnaobingna Manipur University katamnaobing kala ojābingli tukhuihaida khalei chili chihomi khavai demand sāhaira. Lairik katamnaobing china Kangla shong protest sākashok eina police bingna kham khavai kasāli katamnaobing eina police personnel bingwui alungli ngasung ngarok kahai thili katamnao chili college campus li kasham ungluihaowa. Otshot chili katamnao khanili police na tukhuihaira. Khongjom Heitha Leithawui kumshok phanit aja Kheba Ching kaphung pheili khalei Khongjom Kongreili mayonhaira. Phanit chi Khongjom War Memorial Trust na rungmi kahaina. Function chili Deputy Chief Minister Kuira Y Joykumar, Trust chiwui President Kuira M Hemanta, ADM Thoubal L Radhakanta kala khangateibingla rāzangmiya. Kazip chili Deputy Chief Minister Kuira Y Joykumar na matuimida, mi saikorana state hili chingri kahai leikhavai avaramwui vang chikatmi kahaiya awo ayibingwui eina sokhami khuiphalungra da hānga. ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ blessing ꯐꯪꯉꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗ, ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯪꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ, ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ Moirangthem Hemanta nala matuimida Khongjom War Memorial Complex chili reikasang khuirāmi khavai khangakao eina ngasoda complex chi kathakwui alungli kupsangmi ngasak khavaila hānghaira. Zamkhor khayor kala kahāng thingkhavai pheikar kakhui akaya kasāda Bishnupur wui KADA volunteer bing eina apunba Nupi Lup Anul Upokpi unit na ngarumlaga Ningthoukhongli khalei zam hāngkhavai unit akha aya shaokhaimihaira. Zamkhor hāngkhavaili Shri Kachina Thongthangbingla ngapaikhuihaira. Drive khuikaka chili local club kala Meira Paibi bingla rāzangda Maimom Imecha Devi kaho apam chili kapama preinao akhawui eina zam litre 67 kala thongthang 72 da ngapaikhui kahaina. Ngapaikhui kahaiya zamkhorbing chi yaruiwui mangāli sāshimānmihaira kala ngapaikhui kahaiya thongthangbing chi apunba Nupi Lup Anul Upokpi unit wui pāngli haidalei. Irabot Memorial Complex wui Lifetime President Dr. Chandam Kama Singh na mibingli thānda Jananeta Irabotli awon kachikat otsin Babupara Jiribamli khuikahaira. Program chi Jananeta Irabot Memorial Trust, JIMET na rungmi kahaina. Laa kashung Jananeta Irabotwui shākha magada khani kakashung anniversary khamayonwui akai akha sāda March Past wui full rehearsal la Jiribamli khuikahaira. Khai kakainaobingwui income mataisangmei ngasak khavai Central Agricultural University Directorate of Extension Education na rungmilaga scientific poultry farming kala fish farming li khangashik leilaga Yairipok Top Chingthali aja program akha rungmihaira. Khaowui Principal Investigator Professor Ph Ranjit Sharma, Yambin Gram Panchayat wui Pradhan S Bimol kala Top Chingtha Gram Panchayat wui Pradhan Y Tombala program chili rāzangmiya. Principal Investigator Ph Ranjit na matuimida program chi Yairipok kala Top Chingthawui kapangkhui kahaiya shimlak 300wui vang rungmi kahaina da hānga. REDA Agricultural, Horticulture kala Minor Irrigation wui Director sākasā IAS Officer KD Singh dala kaho Khuraijam Dhirendra Singh September tarik 25 thang Kongba Market li khalei awui shimli khaksui ngasāmhaida mawon sāthuihaira. A hi zingkum 89 kashung kahaina. A hi awui service wui eina retire sākahai thili Manipur University wui Senate member kala MPSC wui member sākasāna. Ajawui paomang changranglaga latluishitda khamataiya pao pāmiluishitli. Agitation sāda khalei Manipur University katamnao eina ojābingwui alungli chān ngazek khuikā khavai yaruina katommi khavai Chief Minister Khuira N Birenna ngakaohaira. Kala ari arai shikachin hina yarui rinli sāza khangasak mang maningla naothotlila sākaza leingasakda khaleina da Chief Minister Kuira N Biren hānghaira. Ajawui pao hi lingchanghaira, nganāmi kha nathum saikorali mapam sāranu.